Asai ke nuan bisi datai nyenguk pengidup kami ambai enda berasai labuh ai mata neritik ba kuyuk ku labuh naya. Teasai ka dipandam dada Bemimpi ke nuan ba ujung dunya Betemu enggau nuan ambai peraja mata. Asai ke dalam nyata Nuan enggau aku betunga mua Becherita mantai ke sebana Sebana ke penyamai enggau Pemerinsa. Sayau meh pejalai pengidup nuan enda panjai enggau kami begulai berasai amai. Kami puang ambai sekumbang tudah nuan udah nadai seasai Baru start kami tu ya. Dipandang dada bemimpi ke nuan ba ujung dunya. By the way, nama tajuk lagu tu Mimpi Ke Nuan. Lagu tu bedau dirilis agi. Selamat datai Raja Rembah, Just Nelly, Kiddo. Kiddo. Nak awak dinga aja. Ye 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 nya iya tadi lagu Mimpi Ke Nuan ti bedau keluar agi agi ba dalam oven ba HR Records disu iya iya nganti bedau bisi Bedau bedau maya iya pemansut agi MV lalu bedau digaga lagu tu pun kira baka udah siap lama kelia menya tapi macam biasa baka kita enda nemu aku bisi seratus juta iti lagu ditu bedau dipansut ka aku hahaha ukai jaku bula jaku amat. Ok nama berita kita Raja Rempah Jusnelly and then enti bisi ke bukai ke baru benung meda diatu ba Nation FM New Year Broadcast from HQ. Tapi tu tadi ke uh, ke batang enda nama iya live streaming from Konti HR. Tapi ku nadai ingat nukar nyin tadi. Manah. Melvin nya ambo manah lagu tu. Oh, manah terima kasih manah lagu nya. Sigi enda nemu nganu lagu iya. Haha. Yeah. Okay, um dini dini nuan diatu Jus Nelly bukai ba KL nuan. Raja Rempah dini area nuan enggau Melvin nyambung ba dini area kita. Kami ba Bintulu ditu uh, diatu nyentuk ke jam uh, 4.40 lemai tu uh, kira baka ke nadai ujan sehari tu manah. Ba baka ke hari ke selepas selepas ke sebedau-sebedau tu tadi. Oh Bintulu Raja Rempah. Oh sis di Port Dickson ko Jus Nelly. Port Dickson nuan enda ba Portsmouth. Oh hey. Rumah Jarau Raja Rempah. I see. Ba Rumah Jarau nama berita kita Rumah Jarau din? Ni bui asuh bui kitu. Tauka nya bui aku pun enda nemu. Ya, kami ba konti ditu sihat-sihat sejahtera baka ke selama ya, makin sigat makin biak, makin bajik makin dara. Ya. Okay, um, kebuah ngaga live streaming sehari tu, well, nadai apa-apa sebenarnya, rindu, rindu ati laban mikrofon aku tu udah diadu aro tadi nyadi, well, what to do. Oh orang Kapit non Melvin. Oh nama berita orang Kapit din. Ya Kapit amat lama udah uh, aku nadai bisi ngagai Kapit. Last ya aku ke Kapit maya konsert Gegar Kapit suba. Maya nya taun 2012 enda silap ku tina 2011. Maya nya bisi konsert Gegar Kapit nya maya nya um, sebedau ajar maya nya. Nyadi ke lagu ko Jus Nelly. Yeah, nyadi ko lagu ko Jus. Hehehe. Ukai Jus uh, ukai nanda bisi se. Alright, you can minta lagu nyadi ke lagu lagi ku masang nyadi ke lagu khas untuk nuan Jus and everybody else here. Kita cuma ulih minta siti da agi lagu peminta ana minta lebih agi ari nya. Laban kitai nadai chukup panjai masa kitai begulai sehari tu enggai ka abis kredit aku lagi. Yeah, kita enda ulih meli ka aku. Haha. Okay, terima meh lagu Mutus Ati cover ari salah siku dari Nation kami ditu. Yeah, tu meh iya. Enjoy. Semina ba HR. Ngadu meh nuan bedali ngasuh ati pedis Alai pulai ngagai iya enda aku nyida Mimenda aku nesal meri jaku selamat tinggal Nuan dulu ungkal lancar pula beduan aku Pajak ke meh ulah nang Ngai agi ati dikemati Ngai agi aku dikemali Aku nyurutka diri Awak ngelantang ati Ka benda tua beserara Naka nya nyerita Besemaya ku berjanji Enda ngeruga nuan agi Taja Ya ya Frederick Buko nya bisi rancak lemai tu. Ya sigi bisi rancak lemai tu. Siapa bagi kita ke udah meda cover tu ba YouTube channel? Anang enda ingat like ya, komen enggau subscribe, share. Transport. Yeah yeah nya meh tadi lagu Mutus Ati cover ya lagu ti disadaka Melissa Francis dan dibai oleh Nation Cover Group Buga Bugaran yeah. Ti kita bisi meda sida ke ngena tuping nya nya meh sida iya. Ya aku tu selaku DJ radio aja aku bedau kala betemu sida iya mina meda video sida aja. Rock aja anang kuhang. Yeah anang kuhang rock anang kuhang pop anang kuhang enti ka kuhang madah kuhang anang kuhang enda apa boleh buat. Yeah. Yeah nyu pansut jaku kenawit kami ditu. Hmm. Alright ah by the way bedau lah agi ku siku siku madah bedau lah siku madah nyadi ke lagu sapa agi ka madah pertama first time. Nemu kita lagu pertama first time udah ba YouTube. Nemu lagu pertama first time siapa nemu angkat kaki. Yeah kaki siku nyin terbai ke atas kin ke langit. Alright. Entah kita like share video um lagu ti nya. Aku nemu guys. Yes enti kita nemu pertama first time. Bisi uh, jap aku ngiga link ya enti bisi tetemu ku belah tu lagi ku nganjung kita dalam chat box ngambi kita nemu ni bagi uh, lagu pertama first time. Uh, yeah. Okay, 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 okay. Tok ada. Enti kita nemu, enti kita nemu, kita menemukan diri. Ya, enda nemu kita ulih nekan nya kena lah. Ulih deh. Ha, tekan kita nya lalu ngagai. Tapi ukai diatu lah lagi-lagi dia, ya, diatu tau meh. Kia like lalu uh, play tu baru. okay, um diatu lagi lagu pertama first time ya kena mempromosi ke lagu tu ti udah mencecah nyuka ba FB boy ku meda. Ni FB nu empu deh. Ni FB nuan deh. FB nuan lah. Mana budak FB boy. Alah Kamu tak share macam mana ni? Alah. Kita nak dapatkan lagi banyak sokongan ya ka ka ngasuh ngambil ke mayuh agi. Ni nemu bala kaban nuan ukai beka nadai nadai kuota. Nya meh masalah kitai kemaya hari tu. Taun pun dah 2020 kuota pun nemu nadai. Hmm. Apa boleh buat lah. Aku enda nyalah ke kita. Pedih na ga kita itu. Nganti aku nyadi menteri ila meh. Hmm. Kita enda nyukung aku nyadi nya ah. Aku nganti nya ila. Johari ila. Anang hancur negara tu lagi kerja aku. Anang macam. Okey, bah. Diatu kita ninga pertama first time ngagai kita semua ke nyukung sentiasa menyukung nyukung nyukung lah selalu. Yes nasib ngena wifi upis jus no sigi bekinya belama encuri wifi hari kelia menya. Yeah you very naughty naughty girl you. Okay terima lah pertama first time empu lagu. Lagu tu kebenar ya beketu kisah ya. Ya beketu. Laban aku sigi nadai kala bidik deh milih indu nyadi ke pangan. Suah amai ati kuasa bepangan sigi enda meruan. Eh, lalu dijadi ke lagu. Beketu munyi ya. Aku sigi nadai kala bidik milih indu nyadi ke pangan. Suah amai atiku asa bepangan sigi enda meruan. Lalu ku tetemu ke nuan berasa lain agi ari urang. Nuan nemu asai atiku nuan rindu begulai enggau aku. Baru ya baru pertama first time ngujung ke nemu bejaku ribai. Nitih slang baka bala sida papai pengudah begulai enggau nuan ambai. Nyema tua enda kala betemu nyema nuan enggai ke aku. Kada agi single tudah ku saritu. Baru ya ku ngasai baka tu sempama baka lelayang terbai ba datas remang. Baru ya ku ngasai baka tu. sekeda Bebadan sado beketul kin kia Suah amai dikemeli Bepangan semina dikeduan Lalu ku tetemu ke nuan Berasa lain agi ari orang Nuan nyaga atiku Nuan jujur begulai enggau aku Baru ya baru pertama first time Aku ampit nyambut hari Valentine Bisi orang diberi ku bungai Pengudah aku bisi nuan ambai Nyema tua enda kala betemu Nyema nuan enggai ke aku Hah. Enda kawin kini aku sehari tu Baru ya ku ngasai baka tu Sempama baka lelayang terbai ba datas remang Baru ya ku ngasai baka tu Ku ngasai disayau amai-amai Pengudah begulai enggau nuan ambai. Yeah, nya ya tadi. Lagu pertama first time. Baru pertama first time ya kita ninga lagu tu. Bisi ba YouTube. Anang nak ingat like, share, comment, subscribe. Nyuka mencecah 3000 udah view. Amy, anang gua Amy. Agi lama lagu nuan. Sabar dulu. Lagu Mister Ash dulu. Udah tu lagi ya. Okey, kita tinggal dua lagu lagi. Um, planning untuk live uh, tu sampai pukul 5 lemai atau aja. Medak baka meh enti uh, orang ke mengunjung kita ke ninga live telecast tu mayuh line ba konti kali tu manah laban nak baka ke taun nyin tadi Ujung taun nya tadi cukup teruk line seriously jai abis kali tu bisi ok agi enda nemu nama hal ok um engka dah adu sida line ditu kini jadi um lagu pegila deh nya iya nama nya kalos deh ooh open mind lagu pegila ko iya ooh ka minta lagu nama pinta peminta kita malam nadai live art malam tu um uh nungga lo. Meda meda bulan tu. Ti ka live meda baka lah enti line manah baka tu tadi ijau line ku tu ok nadai bisi lagging jampat ja. Uh, ok um alright ngagai kita semua uh, bisi cerita tu um taun nyin tadi eh bukan okay, bulan bulan nyin eh bulan bila bila kita ngaga video Ash nya Oh. Yo lagu nyo oh. Hi ka enggau ga tu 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 juban ni Ricky Anderson tu. Wee. Okey okey. Um MV udah siap, mina diatu nganti ka release iya aja. Lagu tu salah siku penyanyi under Heavens Records mega. Iya adalah seorang uh, berbangsa Melayu ya tapi iya mai lagu Iban. Kira baka the first um, kira madah uh, artis kira baka penyanyi lah under Heavens Record ke berbangsa Melayu. Yeah, H H H. Okay, dah tu lagi dekat preview lagu ya. Full song ya, ya nya Perasa Ati. Nanti-nantikanlah laban kemungkinan bakal lagu tu akan pansut dalam jangka masa yang terdekat. Mina nganti jam yang sesuai aja, alright. Okay, so harap kita semua terperindang enggau lagu Ash. Terima meh Perasa Ati. Uji nuan mata ke aku dulu suba enda meh aku ngarap ke tua nyadi. Uji terus terang Nuan semina deka bekaban Enda meh yeah yeah nya meh tadi lagu perasa ati. Udah perasa amat ati aku ke belakangan tu. Cukup asa ati aku laban macam-macam ha nemu kita. Mesti kita enda nemu kan tapi kita ka nemu kan. Okey tu ke mana kita. Hei bisi munsang bekarung tu. Aa okey iya tu macam tu sebenar. Um Kala kah kita mengalami situasi situasi macam apabila kita manah enggau orang enda, kita nulung orang tu kan, kita tolong angkatkan sida, kita tolong ngajar sida, udah nya udah nya kan tap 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 ha iya ambi samurai iya cucuk belakang nuan tapi samurai mit ja lah enda entu tajam enda. Cucuk lah baka baka kena ketup nyamuk lah belakang lah. Kena kira baka ukai kena tikam belakang kena kena ketup belakang. Alright. So um kita kena ku tai beketu selalu nya kita macam kita bisi nyebut kaban makan kaban and then kaban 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 tengembat kaban and then everything else. Okay, thank you. Uh, you. Nama tu nya? Ngai. Ngai ngai ngai. Eh, anang goi meri ku telempo aku benung live tu. Yeah. Okay, um nyadi sebedau kita nerus ke tu tadi dini nya lu ngachau aku. Dini nak cerita aku tadi. Um ba ba lagu-lagu nya meh. Ah uh, yes, betul betul betul. Acha acha play victim ko ya ah. Alas ku. Betul, exactly Juice, exactly playing victim ko ya kenu eh. Ya beketu deh baka macam kerita siku nyin tadi di scratch iya eh kerita iya empu di scratch iya empu. Udah nya iya minjau kerita nya ngagai kaban iya. Kaban iya enda nemu nya bisi scratch. Aaa nyadi udah kaban iya pulai ngena kerita tadi ali alu nganu kaban iya nama deh scratch kerita aku sedangkan udah di scratch iya tumu. Nya lah dinamakan kaban nadai use. Kala kita tekena ti kenya keni kita enggau ah jamah. Mestilah jamah dalam mimpi kan. Enti jamah amat aku nya hal kita ukai hal aku. Ba pendapat aku anang peduli. Tandah aja utai macam nya macam nemu kita dah nadai use. Nadai use lah. Cucuk dengan USB port pun ngai nyadi. Dah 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 rosak dah. Okay so nya meh cerita kebelakangan tu terjadi. Aku ngai nyebut nama lah. Aku nadai nyebut nama. Nadai aku nyebut nama. I'm a good guy. Yeah, bukut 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 anang. Okey, tapi diatu aku neruska cerita kita laban tu peminta ari Jus tadi ari awal tadi. Terima meh lagu nyadi ke lagu enggau udah habis tu lagi bisi special song ngagai kita. Okey, don't go anywhere. After nyadi ke lagu kita akan di preview one new song. Terima meh nyadi ke lagu. Bisi maya ku saru tersebut nama nuan Ukai ku sengaja Bisa ka madah Bendar amai ku neleba ke diri nadai nuan Ka penda Taja lain asai Ukai ku enda ulih nerus ke idup ku Nadai nuan begulai enggau aku. Ukai nya nuan enda nemu Pengelama nuan udah enggau aku. Enda ngemudah nya nuan ku buai Ukai nya tuan enda lama begulai Enti dikira ari mula tua bekelala Ukai nya mudah maya aku say goodbye Labuh ai mata lalu malih ke bukai Nyadi ke lagu pengingat enggau aku. Bisi maya? Siapa bisi maya? Bisi maya ku saru tersebut nama nuan. Nama sapa? Ukai ku? Ukai ku sengaja Usah ka madah. Nadai nuan. Nadai nuan begulai enggau aku. Ukai nya nuan enda nemu. Pengelama nuan udah enggau aku. Okey semua kita perlu ninga ditu. Aram sama-sama kitai. Enda ngemudahnya nuan ku buai. Ukai nya tuan enda lama begulai. Enti dikira ari mula tua bekelala. Ukai nya mudah maya aku say goodbye. Lebuh ai mata lalu malik terbukai. Nyadi ke lagu pengingat enggau aku. Bisi maya ku saru Bisi maya. tersebut nama Bisi nuan. maya. Enda ngemudahnya nuan ku buai. Bukannya tuan enda lama begulai. Enti dikira ari mula tua bekelala. Bukannya mudah maya aku say goodbye. Lebuh ai mata lalu malik terbukai. Nyadi ke lagu pengingat enggau aku. Ya, bisi maya aku bisi maya nya meh ya lagu nyadi ke lagu. Yeah, lagu Juspian Jalin nadai bisi ba dalam playlist kitai laban lagu ya bedau dipasuk ke dalam carta Heavens Record. Okey. Nyadi um, terima kasih laban kita dah begulai enggau aku sepemanjai setengah jam tu 31 minit 48 saat, okey? To be exact. Okey, sebenarnya um, aku beri misalnya terima kasih ngagai semua kita ke bisi ditu. Galison Mark, Giovanni Ricky, Samantha Flo, Just Nelly, Ern, Amy, Open Mind, Samantha, siapa lagi bisi tu? Frederick Bukok, and then siapa lagi? Got Red Guy, request live acoustic kusiko. I don't know who's Red Guy. There you also got siapa gitu ne? Hari mula tadi bisi Anastasia Angkaya The Jam. Raja Rempah, Melvin Nyambung, and then kebukai-bukai ga. Alright. So, Ben baru masuk KFC free meal kok yo. Yeah, kita makan free malam tu. Go Ben. Oh, on sudah. Kalau nama Heavensnya ada di belakang, nampaknya dia yang akan beli. Alright. Bisik maya kau Amy. Okay. Alright, okay. Terima meh preview Karong Mensia. Udah tu lagi bisik lagu cover ke di gagak ku pe lama. So, aku nanti lagi berjakuk dah tu lagi. Oh. So, catch you all later. After these two songs, I'm gonna offline and then see you when I see you. Stay tuned. Anang nak ingat, subscribe ngambil kita nemu kemaya aku bisi live, munyi telefon kita, lalu terus masuk and comment. Remember, sayang-sayang selalu, jaga hati, jaga mata. Anang kanji-kanji, kanji ngau aku aja. Nya batang na berai mata, bejaku tang nadai pansut leka. En seputang senda di dada, berunding tang enda nemu nama. Betanya nengkada langit buang, ngarap ke bintang nemu nyaut nuang. Dipuput ribut celap malam, semina dipancar terang bulan. Nuan ka lari jauh hari semua, nuan ka pergi lalu nak pulai lagi. Hati nuan berbalik kelama udah mati. Nadai siku kelala Semua betalam dua muka Ngambu kaban maya beguna Ditinggal maya nadai reta Betanya nengkada langit puang Ngarap ke bintang nemu nyaut nuan Dipuput ribut chelap malam Semina dipanjar terang bulan Nuan ka lari Jauh ari semua Nuan ka pergi Lalu enda pulai agi Ati nuan bebali Ke lama udah mati Nuan ka lari Jauh ari semua Nuan ka pergi Lalu enda pulai agi Ati nuan bebali Ke lama udah mati Yeah. Yeah. Nuan ka lari Jauh ari semua Nuan ka pergi Lalu enda pulai agi Ati nuan bebali Ke lama udah mati Nuan ka lari Jauh ari semua Nuan ka pergi Lalu enda pulai agi Ati nuan bebali Ke lama udah mati Yeah. Bagaimana mestinya Membuatmu jatuh hati kepadaku Tak ku tuliskan sejuta puisi Meyakinkanmu membalas cintaku Haruskah ku mati karenamu Terkubur dalam kesedihan sepanjang waktu Haruskah ku relakan hidupku Hanya demi cinta yang mungkin bisa membunuhku Hentikan denyut nadi jantungku Tanpa kau tahu betapa suci hatiku Untuk memilikimu Adakah keikhlasan Dalam palung jiwamu mengetukku Ajarkanmu bahasa perasaan Hingga hatimu tak lagi membeku Haruskah ku mati karenamu Terkubur dalam kesedihan sepanjang waktu Haruskah ku relakan hidupku. betapa suci hatiku untuk memilikimu. Tiadakah ruang di hatimu untukku yang mungkin bisa untuk ku singgahi? Hanya sekadar penyejuk di saat ku layu. Ku selalu menantimu hingga akhir masa. Haruskah ku mati karenamu? Terkubur dalam kesedihan sepanjang waktu. Haruskah ku relakan hidupku hanya demi cinta yang mungkin bisa membunuhku? Hentikan denyut nadi jantungku tanpa kau tahu betapa suci hatiku untuk memilikimu. Belubah aku ngalir ke gambar nuan ti ku simpan. Belubahnya me ai mata ku labuh ngenang ke pengidup aku. Lebuh bisi nuan ke pengidup subak maya. Ku agi enggau nuan belak sama nemu, belak sama rindu. Tang mayuh utai nyadi ngujung ketua baka tu. Enda ulih dirantai beribu macam cerita. Mina nuan enggau aku nengah semuanya. Belubah aku ngalir ke gambar nuan ti ku simpan. Belubahnya me ai mata ku labuh ngenang ke pengidup aku. Lebuh bisi nuan ke pengidup subak maya. Ku agi enggau nuan belak sama nemu, belak sama rindu. Tang mayuh utai nyadi ngujung ketua baka tu. Enda ulih dirantai beribu macam cerita. Mina nuan enggau aku nengah semuanya. Enda ulih ditusi beribu macam cerita. Mina tua enggau petara nemu kati penghujung tua. Berubah aku kan ninggal ke pengingat lama. Berubahnya terlihat lama lalu sumang ke penghidup aku. Lebuh bisi nuan ke penghidup subang. kati pengujung tua. Enda ulih direntai beribu macham cherita mina nuan enggau aku nengah semua nya. Enda ulih ditusi beribu macham cherita mina tua enggau Petara nemu kati pengujung tua. Enda ulih direntai beribu macham cherita mina nuan enggau aku nengah semua nya. Enda ulih ditusi beribu macham cherita mina tua enggau Petara nemu kati pengujung tua. Enda ibuh nuan mikir baka nya Aku sekali pan nadai kala berunding deka ngelengka. Percaya ke aku anang irau sulu Aku sekali pan nadai bisi ngerunding deka ngelengka. Aku ada sigi diungkup ke nuan For you and I were meant to be as one Kendas ai mata Enda sabar ku ka pulai Lelengau ke nuan Oh ambai Pengrindu ku pegai Enda mudah aku muai Ngarap ke nuan ambai Nganti aku datai. Enda ibuh nuan mikir baka nya Aku sekali pan nadai kala berunding deka ngelengka. Oh. Percaya ke aku anang irai sulu Aku sekali pan nadai Kala berunding deka ngeleka Aku ada sigi diungkup ke nuan For you and I were meant to be as one Kenda sai mata Enda sabar ku ka pulai Lelengau ke nuan Oh ambai Pengrindu ku pegai Enda mudah aku muai Ngarap ke nuan ambai Nganti aku datai. Enda berasai udah jauh nuan bejalai Enti dikira naka pemayuh cherita Enggau penusah di tengah Kejai enggau manah Ngujung ke nuan nemu nama reti pengidup Besabar Anang ngeransi Anang patah ati Anang ngelengka ke sampi Percaya Berkat diberi Petara Sigi lebih ari ke dipinta Anang enda ingat besampi. Can you feel the music inside? Feel the rhythm and the beat of your heart. Nature called us all here to unite. Sing along in one voice tonight. Don't hold back, come let yourself free. Dance your heart out, sing this melody. As one nation live in peace and harmony. Sing along, let's unite with majesty. Believe, believe in tomorrow. Believe can stand. United we stand and all. Ingat me menyadi bela mentu pangan diri Badu me bejai menyati sama diri Pengaya serta reta ba dunya Enda ulih tebeli ke pengasih Petara. Betemu enggau nuan. Sama mega aku ngasai baka tu Terubah betemu enggau siku ti sebaka aku. Ari mula tua ambai bekengawa. Maya nya meh tua ambai tetemu pengerindu. Taja tua baru bekelala, ati tua udah lama ngelala. Rindu ambai asai baka tu, pengudah tetemu kediri empu. Cerita tua nadai sapa nemu, semina Petara aja nemu. Ati tua sigi ari satu, pengudah tua betemu dirimu. Baru ya aku ngasai baka tu, pengudah aku betemu enggau nuan. Sama mega aku ngasai baka tu, terubah betemu enggau siku ti sebaka aku. Ari mula tua ambai betunga. Maya nya meh tua ambai tetemu pengerindu. Taja tua baru bekelala, ati tua udah lama ngelala. Rindu amai asai baka tu, pemuda tua kediri empu. Cerita tua nadai sapa nemu, semina Petara aja nemu. Ati tua sigi ari satu, pemuda tua ketemu dirimu. Oh, oh, oh. Ari mula tua ambai betunga mua. Maya nya meh tua ambai tetemu pengerindu. Taja tua baru bekelala, ati tua udah lama ngelala. Rindu amai asai baka tu, udah tua ketemu diriku. Cerita tua nadai sapa nemu, semina Petara aja nemu. Ati tua sigi ari satu, pemuda tua tetemu diriku. Taja tua baru bekelala, ati tua udah lama ngelala. Rindu amai asai baka tu, pemuda tua tetemu dirimu. Cerita tua nadai sapa nemu, semina Petara aja nemu. Ati tua sigi ari satu, pemuda tua ketemu dirimu. Rindu amai asai baka tu, pemuda tua ketemu diriku. Sekumbang nuan ti pergi, aku berasai sunyi. Aku berasai sunyi. Nama penunga penghidup aku. Asai setaun Asai ti nadai orang ngibun Pulai ne jampat Pulai ne nuan gitu Ditinggal seari Asai setaun Asai ti nadai orang ngibun Pulai ne jampat Pulai ne nuan gitu Nama Penunga pengidup aku Ditinggal nuan oh sulu Ditinggal nuan oh sulu Hey Sekumbang nuan ti pergi Aku berasai sunyi Aku berasai sunyi. Tinggal sehari Asai setahun Asai ti nadai orang ngibun Pulai ne jampat Pulai ne nuan gitu Ditinggal sehari Asai setahun Asai ti nadai orang ngibun Pulai ne jampat Pulai ne nuan gitu Hey Sekumbang nuan ti pergi Aku berasai sunyi Aku berasai sunyi Nama Penunga pengidup aku Ditinggal nuan oh sulu Ditinggal nuan oh sulu Nuan agi ingat ke aku Mayu mata tua Ngasuh ketawa ngau hati gagal Enda berasai Dia tu dah tuai Nuan kawan ti cukup steady The very very steady Petua amai ku bertemu Kapan bakal nuan Nuan kawan ti cukup steady The very very steady Petua amai Ku bisi A friend like you. Bertahun berkelala Nak ingat hari tahun berapa Nak berasainya datang ke saritu Nuan lagi ingat ke aku Mayu macam cerita tua Ngasuh ketawa ngau hati gagal Enda berasai Dia tu dah tuai Nuan kawan ti cukup steady The very very steady Betua amai ku bertemu Kapan bakal nuan Nuan kawan ti cukup steady The very Begulai enggau bala sekaki. Sama seati enggau runding. Ngereja pengawa ti dikerindu ati. Puang amai asai baka tu. Nadai kita begulai.